Konfeshon Anónimo ta presentá. Mi tabata su amante pa tres aña i tin un yu kuné. Pero ora su kasá a haña sa, el a manda mi mama pa otro mundu. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. E historia aki ta kuminsá na aña 2008, ora mi a drenta komo resepshonista na un ofisina di abogado aki na Merka. Entre e sinku abogadonan ku tabata traha einan, tabata tin unu ku mi ta bai referí na dje komo Roberto. E tabata un hòmber merikano super dinámiko i ku un labia kapas di namorá kualke muhé. For di e promé dia tabata tin manera koketeo di mirada entre ami ku Roberto. Pero, mirando ku ami tabata un simple resepshonista, mi a pensa ku nada lo no bai pasa entre ami ku Roberto mirando e diferensha entre ami ku ne. Dus e un abogado importante i ami simplemente un resepshonista. Ademas, den ofisina ei tur hende tabata hopi profeshonal i tabata mantene nan bida privá hopi privá. Dus ku hopi privá mi ker men ku bo no sa nada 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 di nan bida privá. Despues di un aña di koketeo diskreto entre Roberto i ami, na prinsipio di febrüari di aña 2009, Roberto a invitá mi pa bai kome un sena na un restorante hopi elegante den sentro di siudat, kaminda nos tabata biba ei. E sita tabata perfekto. El a hasi mi sinti mi kómodo i sigur. Nos tabatin e mesun gustonan i el a komportá su mes komo todo un kabayero na tur momentu. Na e momentu ei ami tabata tin apénas 22 aña i e tabata tin 34 aña. Nos a kuminsá sali mas hopi. Den ofisina nos tabata desimulá debí na e polítika strikto ku tabata tin na e ofisina ei tambe, di kual tabata ku tabata keda estriktamente prohibí pa trahadónan tin relashon mas ayá ku profeshonal ku otro. Pero apesar di e polítika ei di i nos trabou, Roberto tabata sa tòg kon disimulá i e tabata laga notitanan i manda detayenan pa mi na trabou. Sinembargo, dia 14 di febrüari di e aña ei mes, e no a invitá mi pa sali, loke a laga mi keda hopi konfundí i den duda. Un par di dia despues, el a invitá mi pa un biahe di 3 dia pa Las Vegas, aprovechando un reunion ku un kliente ku e tabata tin ayanan. Mi a inventá un esküs na trabou pa mi por a haña liber, pasobra komo mi no tabata su resepshonista dirèkt, ami no tabata inkluí den su biahe. E tabata tin su resepshonista, pero no ku ta biaha kuné keseinan. Dus e biahe di trabou pa bai Las Vegas tabata eigenlijk pa e so. Pero komo ku el a invitá mi, ami aña mi ta inventá algu na trabou pa mi por a haña liber pa mi por a kompañ'é bai Las Vegas pa e biahe di trabou ku e tabata tin ei. Mi a logra haña e 3 dianan ei liber di trabou i mi a bai Las Vegas ku Roberto. Nos a pasa masha dushi mes ayanan. Tabata 3 dia inkreibel. Mi tin ku rekalká ku te na e momentu ei mi no tabata sa nada di Roberto su bida personal. Pa ami e tabata simplemente un hòmber ku ta bezig ta namorando mi. I ami naturalmente ta kere ku ta un hòmber soltero ku ta bezig ta namorando mi. Dus, mi no a sospechá nunka nada. Biniendo bèk riba e 3 dianan na Las Vegas ei, manera boso por imaginá bosnan, a pasa tur kos. A pasa tur kos i pa ami ta na e momentu ei nos a kuminsá di tin un relashon formal ku otro. Ounke mi tabata sa ku na trabou nos no por a hasi nada debí na e polítika di trabou ku no tin mag di tin romance entre trahadó, pero pa ami esei tabata e momento ku ami i Roberto a kuminsá tin algu ku otro, nos a kuminsá frei. Despues di seis luna di relashon, algu a kambia. Un dia Roberto a buska mi hopi serio i a bisa mi ke tin algu di bisa mi. Mi a pone mi mes disponibel pa mi por skuch'el. Na na e momentu ei Roberto ta bira konfesá mi e bèrdat. A bin resultá ku Roberto ta un hòmber kasá. El a bisa mi ku loke tabata tin entre nos tabata algu temporal i ku nunka e lo formalisá nada ku mi. Ami tabata profundamente namorá di Roberto kaba. Mi a yora masha hopi mes i mi a sigur'é ku mi lo no ta su amante ni di dje ni di ningun hende. Nos a kòrta e relashon einana. Pero e distansha a dura un siman so. Roberto a yega mi kas basta bebé na yoramentu, bisando mi ku el a namorá di mi di bèrdat, pero ku el a primintí su kasá ku nunka lo e bandoná su kasá pasobra e señora no por a dun'é yu. Roberto ta bisa ku e ke kumpli su promesa apesar ku e no tabata stima su kasá mas. Ami, konmoví pa su palabranan, mi a kometé e eror di bolbe kuné, aseptando konsientemente e papel di amante. Dos aña a pasa den e situashon aki. Dus mi tabata tin dos aña siendo e amante di Roberto. Na ougùstùs di aña 2011 mi a bin deskubrí ku mi ta na estado. Ora mi a bisa Roberto ku mi ta na estado, Roberto a resultá di ta super kontentu, pasobra su soño tabata semper ku e kier a bira tata. El a primintí mi ku e bia aki sí e lo laga su kasá pa tin un bida huntu ku mi i nos yu. Durante henter mi embaraso, Roberto a mima mi. E a paga e mihó dòkternan i a kumpra tur kos pa e beibi. Ora mi yu a nanse i a kumpli tres luna, Roberto a pidi mi pa mi entregá mi karta di renunsia na trabou i pa mi dediká shen por shento pa kuida nos yu, asegurando mi ku e lo bai mantené nos. Ami a aseptá felis, sin sa ku en realidat e tabata kier mi afó di ofisina pasobra ki bosnan ta kere. E tabata tin un otro amante aya na ofisina. Ora mi baby tabata tin shete luna, e kasá di Roberto a yega na porta di mi apartamento. Hey, si bo a yega te aki nana di e video, mi kier a invita bo pa corda like, share y subscribe. Danki! El a bisa mi ku e tabata sa kaba ku ami tabata e amante di su kasá. Ora el a mira mi yu, el a puntra mi si si e yu ei ta di su kasá. Ami a respondé ku sí. E señora kasi a spanta i bai for di dje. Ami na mi turno tambe m'a spanta, mi a litié un tiki asina lag'é drenta den mi apartamento i a pon'é sinta. Ora el a kalma, mi a konfront'é bisand'e ku Roberto a primintí mi ku e lo lag'é pasobra e no por dun'é yu. Pa mi pa mi sorpresa, e kasá a dal un gritu di harimentu. El a splika mi ku Roberto nunka a import'é e echo ku e no por a duna Roberto yu i ku nan tabata tin un un relashon perfekto. El a haña sa di mi eksistensia pasobra el a bai revisá e selular di Roberto, djis pa kuriosidat. Pasobra el a bisa mi no ta algu ku normalmente el a hasi, pero simplemente el a haña e impulso pa hasiele i ta p'esei el a haña sa di mi eksistensia. Pero no ku solamente el a bin deskubrí di ami, sino ku el a bin haña potrèt i pruebanan. di vários otro muhé mas ku Roberto tabata gañ'é kuné den su supuesto biahenan di trabou. Ami na mi turno a keda di shòk pasobra ora ami a kere ku ta ami ta e amante lugá a resultá ku ta yen otro amante mas tin aparte di ami. Pero mi no a laga e kasá mira ku e kos a afektá mi. Promé ku e kasá a bai, el a keda mira mi yu fiho ku un mirada profundo di rabia. Ami, esei a spièrtá mi mesora i mi a kore bai brasa mi yu. Despues ku e kasá a bai, mesora mi a bèl Roberto i kont'é kiko a pasa. Roberto a drenta un pániko, kuminsá konta kos pa mi na telefòn i despues el a dal e telefòn sera den mi orea. Mi no a tende nada di dje durante dos siman largu, te na momento ku ami a bai busk'é pasobra mi mester a paga mi hür. Ora el a kontestá mi porfin, el a papia ku mi manera un mònster. El a grita mi ku pa ami falta el a kasi pèrdè su kasá. El a insultá mi ku komentarionan rasista, bisando mi ku mi tabata un simple persona latina i ku nunka e lo laga su kasá merikano pa ami. Promé ku e sera, el a bisa mi sí ku e lo bai pasa sèn di manuntenshon pa e yu, pero ku e no tabata ke sa apsolutamente nada di nos mas. Ami na mi turno sin sèn pa paga hür, mi a wòrdu obligá na muda pa kas di mi mama. Paso e sèn di manuntenshon ei no tabata yega pa kubri tur gastu, debí ku ami no tabata traha mas pasobra e tabata kria nos. Sinembargo, e kasá di Roberto a opseshoná kompletamente ku nos. El a kuminsá sigui mi i vigilá nos konstantemente. Un dia, mi mama, ami i mi yu nos tabata hunga den e garashi di e kas di mi mama, ku e porta di garashi habrí. Nos a kaba di hunga i nos tabata bezig ta piki kosnan pa drenta paden. Segundonan despues nos a skucha un zonido teribel. E kasá di Roberto a drenta ku su outo grandi riba un spit den e garashi di mi mama. Ami ku mi yu nos tabata un tiki mas patras den e garashi i mi mama tabata un tiki mas dilanti. Lamentablemente e impakto a alkansá mi mama. E kasá di Roberto tabata bini kompletamente fuma i a keda inkonsiente den outo. Mesora mi a yama polis i ambulans, pero lamentablemente mi mama a wòrdu deklará morto na e sitio mes. E berdadero intenshon di e kasá di Roberto tabata pa kaba ku bida di ami i mi yu. Polis a arest'é na e sitio mes i despues di dia el a wòrdu prosesá den vários interogashon i finalmente nan a konden'é na hopi aña di prizòn pa un krímen ku el a kometé kontra di mi mama. Roberto a disparsé for di mapa kompletamente. Pero tur luna e ta kumpli legalmente ku e manuntenshon di nos yu sí. Pero nunka mas el a bolbe involukrá su mes den mi yu su bida, loke mi ta preferá asina tambe. Te ku e dia di awe hopi di mi famianan no ta papia ku mi i ta kulpa mi pa e morto di mi mama. Te ku dia di awe mi ta pensa ku nan tin rason, pasobra ami a kometé e grave eror di mete ku un hòmber kasá i awe mi ta biba ku e kulpa ei. Mi ta sa ku nada no ta hustifiká e lokura i krímen di e muhé ei, pero mi ta kompartí mi historia komo un aviso ora un hòmber kasá gaña bo ku e no ta kasá i bo haña sa, No kometé e eror di keda kuné. Pensa dos bia promé pasobra al final inosente por terminá na paga pa e kulpanan di bo eskoho. Si bo gusta drama real na Papiamento, abona awor y bira parti di nos comunidad. Manda bo historia anonimamente, esaki ta bo safe space. Nos no ta husga, nos ta narra so. Confesion Anonimo, e link ta den bio. Mi ta duna bo e voz, mundu ta duna bo oido.